Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, amin i ja pe kita kerina nari-nari. Puji Tuhan, banci denga kita jumpa bas paksa sermon Minggu, tanggal 27 Maret 2022 enda, alu tema Meriahlah Atendu i bas Tuhan, i bas Minggu Pasion si pelimaken Laetare Teridahlah. Ope denga sidengkehken kerna bahan sermonta enda, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kekelengenndu tetap serta nemani kerina kami anak-anakndu selaku serayanndu. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Masmur 32 ayat 8 seh 11. Bagenda me kerna kata Dibata enda. Nina Tuhan, "Aku nuduhken dalan si man dalanenndu. Kuajarken kam dingen matangku tetap mperdiateken kam. Ola kam bali ras kuda si la rukur, si harus iatur alu sangam ras tinali, adi la bage la nggit patuh. Mbue kiniseran si man tahanenken kalak jahat, tapi kalak si ernalem man Tuhan ikelewetina alu keleng atena si tetap. O kalak bujur, meriahlah atendu i bas Tuhan, suraklah alu meriah, o si ngikutken Ia." Si bage me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu Pasion si pelimaken, e me kap Minggu Laetare, Teridahlah. I ja kita ibabai guna nginget ras ngidah uga Tuhan Yesus Kristus enggo ngenanami kiniseran. I bas Ia erbahan si mehuli, i bas Ia ngelawan si jahat, i bas Ia mbela kegeluhen manusia, i bas Ia mabai ras ngajari manusia ku bas nggeluh si mehuli. E maka kalak si ngikutken Ia genduari idilo, guna ras Ia ngenanami kiniseran i bas ndalanken si mehuli. Bage ka pe Yesus kap terang doni enda. E maka kita selaku anak-anak terang iajuk guna ncidahken sinasal terang e i bas kerina dampar kegeluhenta, gelah arah si e pe terpuji Dibata Bapanta si ni Surga. Adi siperdiateken kita i bas arah bahan invokasionta ya, Pilipi 4 ayat 4. Arah bahan enda nuriken kerna surat Paulus man perpulungen i Pilipi. Isuratkenna sanga Paulus i bas penjara. Paulus i bas kiniseran tupung si e, erkiteken lit teman-teman sapi Kristen ngelawan ia, janah erkiteken pengajaren-pengajaren si papak, si lit i tengah-tengah perpulungen i Pilipi e. Amin bage pe, icidahken Paulus nge keriahen ukurna ras kinitekenna man perpulungen e, si enda banci jadi erkiteken kiniteken Paulus man Yesus Kristus. Ertina, i bas perbeben kegeluhen e, kepe marilah segelah tetap meriah min siakap katawari pe, si enda banci erkiteken kai? Erkiteken persadanta ras Tuhan. Adi nggit kita mbangun hubungan pribadi ras Tuhan, pasti kegeluhenta pe reh malemna, aminna melala kiniseran. Si enda la jadi hambaten guna kita tetap nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Adi siperdiateken kita arah bahan ogenta, Lukas 15 ayat 1 seh 7, si isina nuriken kerna kalak Parisi ras guru-guru agama si jungut-jungut tupung si e, erkiteken pengalo cuke ras kalak perdosa megiken pengajaren Yesus, janah ialo-alo Yesus kalak enda. Janah man pe Yesus ras ia. Ertina lit sada penilaian kalak Parisi ras guru-guru agama tupung si bahwa kalak pengalo cuke ras kalak perdosa e tuhu-tuhu kin memang erdosa. Ape ka Yesus ya enggo ia man ras. Tapi enda la ngena ate kalak Parisi ras guru-guru agama. Iakapna e sada kemelan adi enggo Tuhan Yesus e man ras kalak perdosa ras pengalo cuke enda. Erkiteken si e me maka Tuhan Yesus mereken perumpamaan. Kai kin perumpamaan e? Bahwa adi sekalak i bas kam nina, lit 100 biri-birina, janah bene sada, kai nge si harus ilakoken? Apakah nadingken biri-biri si 99 i mbalmbal? Ntah lawes ndarami biri-biri si bene e seh maka dat? Kepe adi sidarami biri-biri si bene e seh dat, kepe meriah ukur, janah la tanggung riahna pe. Biri-biri si enggo dat e itamaken ka ku datas bara, ibaba ka mulih, kenca bage idilo ka teman-teman ras si ndeher-ndeher rumah, janah ngatakensa, "Meriah kal ukur, sebab enggo sidat biri-biri si bene e." E maka patut me ermeriah ukur ras-ras. E maka Tuhan Yesus menegasken bahwa belinen pe keriahen i Surga nandangi sekalak perdosa si jera, asangken si 99 kalak si iakapna ia benar, dingen la perlu jera. Ertina kinijeran, ntah pe kita nggeluh i bas pertobaten, harus tetap kepeken lalap enda icidahken arah pusuh perukurenta, seh maka arah perbahanenta tetap pemuliaken Tuhan Dibata. Ola siakap rusur kita si paling benar, janah la perlu jera, bagi si icidahken kalak Parisi ras guru-guru agama. Iakapna ia si paling benarna. Tuhu memang, kita manusia erdosa kap kita. Tapi marilah sipindo rusur gegeh i bas Tuhan Dibata nari. Ingetlah, kita labo nggeluh rikutken sura-sura ukurta saja, tapi kita nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kita. Tapi kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Bandingken kari i bas Roma 8 ayat 9. E maka bahan khotbahta Mazmur 32 ayat 8 seh 11. Mazmur 32 enda merupaken mazmur pengakun dingen pengalemen dosa i bas Daud nari. Erkiteken tupung si e ia enggo erdosa man Tuhan, ibuatna mendehara Uria si Batseba gelarna, janah si enda la ngena ate Tuhan Dibata. Tapi Daud, kenca enggo ipersingeti Nabi Natan, alu meteruk rukur, iakukenna kepe dosa-dosana man Tuhan jenari ialemi Tuhan Dibata. Enda pe banci kari ioge kita terdauhen i bas 2 Samuel pasal 11 seh pasal 12, bage ka pe Mazmur pasal 51. E maka igejapken Daud bahwa Tuhan e si nuduhken dalan si man dalanenna, iajarken Tuhan ia. Janah mata Tuhan tetap mperdiateken ia. Si enda banci jadi erkiteken igejapken Daud bahwa nggit ia jadi kalak bujur. E maka meriah atena i bas Tuhan, janah ersurak pusuhna alu meriah erkiteken Daud ngikutken Tuhan. Ertina kalak si ngikutken Tuhan Dibata pasti malem atena erkiteken pengajaren Tuhan, itugur Tuhan, adina ia lepak i bas perdalanenna. Enda pe banci kari ioge terdauhen i bas ayat 8 ras 11. Bage ka pe isingetken i bas ayat 9, kegeluhenta ola min bali ras kuda si la rukur, si harus iatur alu sangam ras tinali. Adi la bage, la nggit patuh. Kai kin pungsi sangam ras tinali i bas kuda? Pungsina kepeken mereken perentah, ntah pe isarat yang halus, contohna mereken sinyal beloken, memperlambat kecepatan, mindo gelah stop ntah pe berhenti, ntah pe mempercepat laju kuda. Ertina, kegeluhenta pe selaku kalak Kristen, bage mbuena mungkin me bage dage, si la bage ukurta. Tapi marilah tetap min kita patuh man perentah-perentah Tuhan, sue ras pengajaren Kata Dibata, segelah Kata Dibata e jadi palas man banta. Lanai lit pe kita ngenen ku pudi, ntah pe ku samping, tapi tetap mata kinitekenta e ngenen ku arah lebe. Fokus kita i bas masa depan si enggo isikapken Tuhan Dibata. Ape ka lit dame i bas geluhta, pasti lit masa depan. Enda pe banci kari ioge terdauhen i bas Mazmur 37 ayat 37. Adi bahasa Indonesia ngatakenca, "Perhatikanlah orang yang tulus dan lihatlah kepada orang yang jujur, sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan." Adi bahasa Karona, "Nehenlah kalak bujur, perdiatekenlah kalak benar, kalak si ngena atena perdamen nterem kesusurenna." E maka adi siperdiateken i bas ayat 10, lit dua kalak si sipatna berbeda i jenda. E me kalak si jahat, si pemena. Uga pa pe mbue kiniseranna si harus itanggungna. Sementara kalak si ernalem man Tuhan, ikeleweti Tuhan alu keleng atena si tetap. E maka, geluh enda memang pilihen. Apai dage si pilih kita? Apakah kita nggeluh selaku kita kalak jahat, ntah kita nggeluh selaku kalak si ernalem man Tuhan? Tentuna kita nggeluh sebagai kalak si ernalem man Tuhan. E maka tetaplah sipeteguhi kinitekenta bahwa kalak si ernalem man Tuhan pasti ipasu-pasu Tuhan. Enda pe kari banci ioge terdauhen i bas Jeremia 17 ayat 7. Ertina pe la ipelepas Tuhan sisada kita i bas ndalani kegeluhenta. E maka nggeluhlah kita bagi keleng ate Tuhan Dibata, lalap kita milih pengarapen kalak si bujur, si perlawesna kempak keriahen, tapi pengarapen kalak jahat, uga pa pe pasti sia-sia. Banci kari pe ioge terdauhen i bas Kuan-kuanen 10 ayat 28. Adi siperdiateken i bas ayat 11, iajuk pemasmur ntah pe Daud segelah kalak bujur, meriah atena i bas Tuhan, ersurak alu meriah man kalak si ngikutken Tuhan. Daud ngataken bujur man Tuhan, igejapkenna bahwa la ia sia-sia nggeluh i bas ngikutken pengajaren Tuhan Dibata. Keriahen nari nge idatkenna adi ras Tuhan e. Uga kerna kita. Arah tema ngatakenca, "Meriahlah atendu i bas Tuhan." Salah sadana uga carana kita segelah tetap ermeriah ateta i bas Tuhan. Tentuna, keriahen ukur i bas Tuhan, adina kita nggit ngikutken undang-undang Tuhan, ndarami Tuhan alu bulat ukurta, ulihta pasti kemalemen ate. Banci kari ioge terdauen i bas Masmur 119 ayat 1 seh 2. E maka tentuna pe, tambahenna pe, marilah kita ncukupken diri i bas kai si lit i bas kita. 1 Timotius 6 ayat 6 seh 7 ngatakenca, tuhu, agama erbahanca kalak bayak adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. Ertina, kinibayakenta labo erkiteken sen maka meriah siakap. Tuhu memang, adi sen seh kal pentingna guna memenuhi kebutuhenta si tetep wari. Tapi, kepeken kita, keriahen ukurta, labo sen si nentukenca. Si lebih penting e mekap, puas siakap ras ngataken bujur man Tuhan i bas pemere-pemerena man banta. Enda me tentuna kinibayakenta, keriahen ukurta i bas Tuhan Dibata kepe si mereken keriahen ukur man banta. Janah ula lupa, hubungen pribadinta pe, hubungen persadanta ras Tuhan Dibata, enda me si mpegegehi kinitekenta. Jadi bage me dage kerna bahan renungenta i bas sermon khotbah Minggu 27 Maret 2022 enda. Selamat melayani, Tuhan Yesus si pengasup kita kerinana. Bujur ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu Tuhan, enggo iberekenNdu kuasa kesah kepentaren kesahNdu si badia, si ngajari kerina kami selaku serayanNdu. Tetap pasu-pasuNdu kegeluhen kami, peteguhiNdu kiniteken kami, gelah reh ngasupna kami pembarken kataNdu, ras ngikutken Kam bas segedang-gedang kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala.